Kay! Ilan yung banana ko mo, te? Si Ninong pala eh. Si Ninong oh. Ilan yung banana ko mo? Ano po? Ito na lang ito. Pakyawin na namin lahat yan. Marami po yung lutuin ko. Lulutuin pa lang eh. Ito na lang. Yung luto na. Kakainin na namin. Yan. Yan. Lahat yan. Yan. Yung ano. Ibalot mo na yan. Nandyan. Balot. Oh. Okay. Pakyaw na yan, te ha. Oh, sige. Thank you. Bilangin mo pakyawin na yan lahat. Sopot na yan lahat. 1, 2, 3, Yata hindi ka siya nakain yan eh. 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Yan, pakyaw na yan. Amin na yan ha. Wala pa, hindi pa naman luto. Babalatan pa lang. Balatan pala yung iba. Ayan. Magkano lahat yan? Magkano ba yun? 15 isa. 11. 165. Magkano dala mo, Bert? 200. Ayan na, oh, ito, keep the change, 300 na. Ayan, keep the change na. Thank you, Ninong. Ayan. Sige po, salamat.